Дэлхэйн нангин шүтөөнтэй шэмэг болохо газарнууд Буряад Уласта дэлгэржэ, һүзэгшэдые нилээд баярлуулна. Үнгэрһэн долоон хоногто Бэшүүрэй аймагай Шэбэртын дасанай дэргэдэ «Хэрэг толгой» гэһэн онсо шухаг Үүдэн сумын нээлтын баяр ёһолол үнгэрөө. Энэ гол юуниинь юун бэ гэхэдэ, олон хүнүүд тиишээ ошожо мүргэжэ шадахагүй, аргагүй байгаа болбол, үгы болбол эндээ ерээд мүргөө һаань, тиимэ ехэ юутай, адиста хүртэхэ аргатай болонобди. Буддын шажанда хабаатай дэлхэйн эгээл нангин дүрбэн газарһаа зүйлнүүдые суглуулжа, энэ Үүдэн сүм руу оруулһан байна. Будда бурханай мүндэлһэн, һураһан, бисалгал болоһон болон нирваанда ошоһон Непалай, Энэдхэгэй мүргэлэй газарнуудһаа асарагдаһан үнэтэ зүйлнүүд тус барилгада оруулагдаһан байна. Ламанарай тэмдэглэһээр, һүзэгтэн нэгэ газарта суглуулһан буддын шажанай нангин шүтөөнэй зүйлнүүдтэ мүргэжэ, өөртөө болон дүтынгөө зондо шэнэ арга боломжонуудые нээхэ онсо аргатай байха. Олон мянган хүнэй буянгаар бүтэнэ. Тиигээд бидэн хүн зоной шадалаар, мүнгэ ханжабаар гээшэ, но в первую очередь хүн зоной буянгаар юм ааб даа. Тус буянтай хэрэг Шэбэртэ нютагһаа гарбалтай Солбон ба Татьяна Цыденжаповтанай гэр бүлэ нютагай дасанай шэрээтэ Данзан ламын хүтэлбэри доро эмхидхэһэн байна. Тэдэнэр аяар Энэдхэг, Түбэд оронуудһаа болон Буряадай нангин газарнуудай эгээл шэдитэ зүйлнүүдые 3 жэлэй туршада суглуулжа, энэ барилгада оруулба гээшэ. Түрэл нютагтаа баяр баясхалангай тэмдэг, мүн баһа жаргалаа олохо харгыгаа бэдэржэ ябагшадта туһа болог гэжэ тэдэ ехэтэ оролдоо. Бидэн мүн лэ би ябаад лэ һанаһан юумэмни иигээд Үүдэн үүдэ тайлдажа байха. Иимэ үүдэн сүмэнүүд Агын тойрогой Алханада болон Сүүгэлэй дасанда бии юм. Гадна энэ шэнээр бүтээгдэһэн Хэрэг толгой үүдэн сүмэ хадаа өөрын оньһотой. Тиигэжэ аяар холо байһан буддын шажанай нангин газарта ошожо мүргэхэ аргагүй байһан арад зон Хэрэг толгойдо ерэжэ мүргэхэдөө, дэлхэйн буддын шажанай бүхы нангин газараар ябажа зальбарһан, мүргэһэнтэй адли байха. Гэрэлма Жигдэлмеева, Владислав Цыбенов, Буряад ТВ, Бэшүүрэй аймагһаа.